Ah, udah punya pacar, udah punya pacar, sombong kali. Biasain aja kali, yang mana pacarnya Dadong nih? Eh, adik ganteng, jangan cari Dadong-Dadong. Mbok Gék cari, sayang. Rai nyonyon yang osod. Ah, kamu ya sengaja ya gitu nyonyon Mbok Gék ya. Halo. Iya, halo, penginapan Anggun, ada yang bisa saya bantu? Di penginapan ada, Mak. Kebetulan sekali saya mau cari kamar, saya kepetengan dini, Po. Oh, Anda mau cari kamar ya? Ya, betul. Butuhnya berapa? Mak, saya mau cari kamar yang tidak berisi butuh. Halo? Iya, Mak. Anda mau cari kamar ya? Iya, betul. Butuhnya berapa? Mak, ini cowok bilang dua, katanya tetap dua, Mak. Enggak, maksud saya Anda membutuhkan kamar ya? Jangan butuh, Mam. Saya perlu kamar, Mak. Yang pakai bed apa tanpa bed? Kalau ada yang mau gobet aja ya. Maksudnya bed-bed gimana, Mak? Kalau yang pakai bed 2 juta per malam. Memang ada traktor cang seman pes mundur. Kalau yang tanpa bed berapa? Kalau yang tanpa bed, 5 tali bejujuk. Umat sakit tujuh. Apa nggak ada yang gratis ya, Mak? Oh, ada, Mbak, dekat sebelah selatan ke timur. Di mana, Mbak? Di Prajapati. Sono hidup-hidup nang aben. Rai! Rai, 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 nak nyén? Yes, kenapa nyingatin ya? Yang sebut kena bene dia mendakon sira niki. Dia ulo kesa mata wangi. Oh. Dia ulo kesa sesuunan di tiang niki. Aduh, aduh, sinampura, aduh. Iwang tiang. Sinampura kéngkén? Cuah cauh tiang tuh sinampura. Cuah cauh kéngkén? Busan orang-orang nak ibu malu. Eh, dija ngaturang ayah né. Niki tuh. Di Sandan, di Megati, Surya, Kuangen, Pradewa, dini tawangi macam-macam. Bibih nyia. Aduh, maring gelungane kadi cilik. Rai? Iya. Siaganya, eh? Ayo. Tayo. Kane lemat. Manga lengkung. Don nyanyi ditu ngoyong, singan kenapa di belakangnya? Dini nak ngoyong jenengnya, ngalih tongos yang bisa apa? Saling orang ngalih leleklek nyan. Aduh, mara pesu jenang, jeneng, jenang, jeneng, iban sing nang majeneng. Eh, iban nyén? Iban Ida. Iban Ida. Gak boleh kamu kasar, ai, cingak, nah, ah. Surya Kuangen nonton di ajeng. Ajeng. Engkén? Ngujang. Ntar dulu, sayang. Ngujang baru mau putar, misi mau nyupir motor gedé. Motor gedé, engkén? Motor keruk, keruk, keruk. Iya, tepuk tangan buat Desa Megatinya. Mantap. Dirai. Cingak, nah, ah. Penabuh ke sebelah kanan. Tukang kendang. Jero Rai, ya. Cingakné tukang kendang, ah. Sampun napi to? Sing muan dia ngecingakin. Napi to? Kancang tulis. Aduh. Wah! Napi to? Ke mana sayang, wéh? Sini adek sama tante yuk. Tante. Nyén orang katik to, nyén orang tante katik to. Ané icén pada boh ané icén san. Yang mana tadi, yang mana tadi bilang tante katik? Ntar dulu sayang, istirahat dulu kan ganteng. Iya, tepuk tangan buat penabuhnya. Baru satu kali, baru satu kali pentas sanggarnya ini. Ya sayang ya? Ndak, maksudnya di sini. Né tukang jublag, né gatel sajané. Alah, bilang ke dirimu suka mamogék, kenapa? Eh, prajani ngengkeban mua, di ramé ngengkeban mua, di sepi serut aja. Ucut, ucut, ucut. Cekian, ucut, cekian, ucut. Habis orang dia kali vokal, kali dari tadi tahu. Awas sekarang ya. Ada pacarnya nggak di sini? Ada pacarnya nggak? Adek-adek cantik, ada pacarnya sebelah sana? Yang di sana ada pacarnya? Yang itu, oh, dadong di sana, nggih, sebelah Swastiastu nih ya. Awas kamu ya. Alah, Dé Rai. Dingehné apa orang, ah? Wah, Bang Pok, wah, Bang Pok. Ané sebelah lén inget ya, aduh. Ané cén, ané ilih-ilih kacamata di kepala. Nggih. Apa orang, ah? Bencong no, bencong. Nyén kurang bencong, niki kurang bencong. Yé, nak mula bencong yo. Ih, kamu, Rai, jangan gitu ngomongnya, malu sama penabuhnya, lihat nah. Eh, penabuh Désa Megati, dija ngalih saih, bin. Ajan di Penebel ada kéné cara nyia pemuda, paling minum ke gaéna. Eh, Surain! Surain! Ajan né perlu angon contoh tawangi, angon sampel nawang, angon di madi Penebel, tenang ni kijap, kijap, matan ni kijap ni tulang kan? Ratu, yén jumah tiang di Penebel pemuda tiang anak lén, onyo duak silat. Duak silat éngkén. Suud minum, musuang jurus silat. Silat apa? Jurus kera. Kera. Kerauhan tuh. Oh. Kerauhan dinong. Raih, 1-0. Akhirnya aku dapat juga pipi kanannya. Aduh, eh, Beli Gus, diolas nggih. Mriko ke Pelinggih tunasang prasitan raga. Nah, udiang nunas prasitan. Aduh, ten uning. Permisi, cantik. Aduh, ya, tukang ugalnya kok kalem sekali ya. Dari mana, sayang? Ya. Ah, jangan nak gitu ngomong, liak Ibu Gung, uang kemetuk jenangnya. Arwah nyipling melah rumahnya. Ajan. Kan dikasih tempat duduk. Ha, Dé Rai, ada naga betén cang, Rai. Naga kéngkén. Né tukang kemplok, bibir, hu. Nak ngaturan pengodalan tuh. Pengodalan apa? Pedudusan agung tuh. Dudusan agung ya. Ah, udah punya pacar, udah punya pacar, sombong kali. Biasain aja kali, yang mana pacarnya dadong nih? Eh, adik ganteng, jangan cari dadong-dadong. Mogék cari sayang. Rai nyonyon yang osod. Ah, kamu ya sengaja ya gitu nyonyon mogék ya. Rai. Saru bon anaknya. Éngkén. Né masem apa né bon angin? Saya nak dingana sama kudos gitu nih, nah. Iya, kurang masem nih. Parfum no luar negeri. Nih ya tukang jublag di belakang. Kurang masem. Masem bon gitu. Iya, parfum luar negeri nih. Hah? Parfum kan luar negeri. Parfum apa? Michel. Alah, yang parfum luar negeri cap Kenzo, Kenzo daun, Kenzo batang, gitu ta wangi. Ini lén biar melane. Micel. Micel apa? Minyak celeng. Tawang nih. Permisi, sayang. Ndak, kempluknya ke sana. Tolong ya kempluknya digosongin ya. Digosongin, ngomong sama adik-adik, jangan gitu caranya. Ada. Lain. Ah, cek jangan celak. Ah. Itu kan kempluknya ini ya gatel kali dirimu ya, kalem-kalem gitu mutel ya. Eh, kamu nih tahu dor dia. Mana gorengan ya? Ampunan niki, lihat-lihat nih pahanya. Aduh, kan ada pepatah mengatakan. Pepatah mengatakan engken? Macan mati meninggalkan belang. Macan mati meninggalkan belang. Gajah mati meninggalkan gading. Gajah mati meninggalkan gading. Kalau bencong mati meninggalkan setokin. Ngoren kanu, ngoren parkir, kema lakon mbok, kema lakon mbok, kema lakon mbok. Kita obat tuh wani jenggotan busanin moglong. Tuh cara celeng tuh. Maaf, Sugraji. Itu lakon aji tuh, orang ngibing sana. Apa orang tawang? Gek, gek, kema lakon, kema lakon, gek, kema lakon, gek. Gitu obat nah. Lima kija lakon apa? Kija. Kema lakon, kema lakon, kema lakon. Lagu ten uning tuh. Nak pikiran kreatif nika tuh. Kreatif engken? Banyak punya gagasan tuh. Sing ada pecalang, pragat gayanya, jenangnya. Nika ten jenggot, ane dikit ten jenggot tuh. Apa itu? Akah gigi tuh. Akah gigi? Kok akah gigi? Yang timpuk ke sananya tuh. Eh, iya. Kang tunggu kecil tuh. Lali. Dirai. Yang tuh. Main sepak bola ya. Sira yang madué encah nika nggih. Oko. Ampura titiang, sira madué oko nika nggih. Duh, cakep sekali, sini sayang sama tante. Ayo sama mama yuk. Ketawang, Cang. Okan, okan mitran cang di Plingalit tuh. Eh, sira tuh. Eh, oi, cang nang lah tunangan ini das juang cang pidan. Eh, sira tuh. Cang sing nyak. Sira nika? Aji Raka. Aduh, diolas nggih. Yén dados aturin titiang, ampunan ngambil rabi model niki. Maksud nyi matur kéto engkén? Yén niki ambil anggén rabi bisa mecaru bénjang banjar di Megati tuh. Nang ujang banjar di Megati mecaru? Ya, tuh ten uning yén riki di Megati wénten nak séda, wénten padem, busan nika nak mabénan. Usan mabénan ngrorasin, usan ngrorasin metepus. Linggihan Betara Hyang Guru nak rong tetelu. Setengah. Ragan te. Tengawan. Bapan te. Tengebot. Ibun te. Yang masalah engkén? Niki bencong tuh lantas mati tuh. Dijo jang Betara dong sing kos Betara tuh. Ilmu belog nyi, otak nyi, otak moh. Kéngkén carané? Kanopi kainan. Nih. Coba nyi di pinggir jalan di Megati nang kauh ke ngojok ke Bajro tuh. Liu tukang kanopi pinggir jalan nah. Enan kanopi pinggir jalan, di pinggir kéné itu tuh, nah, gedong itu, di ampik, ah. Ujan-ujan lantas dong sing pilek Betara tuh. Bona apa kéné kanopi nak suba luung Betara sing pilek sing itu cara Betaran jumah nih ya. Aja ujan-ujan cara kéné ya. Ah, Betaran, ah, tampiasan, ah. Kadi rasa, wah, dia Betaran Hyang Gurun nih ya. Nyerendek kanti. Betaran tiang nak dadi tersangka tuh, yén ujan. Tersangka engkén? Tuduhan tuh. Sudah ya, Pak. Loh, genang kanopi, kanopi, yén ada lantas pertisitanan tangkil, kéngkén, mun lantas? Eh, medali dong Betara bencong to. Kéngkén dong. Pertisitanan matur. Hah? Ratu Betara bencong to, medali Ratu mangkin, katuran rayunan sané mangkin, medali Ratu Betara tari sareng sami. Medal Ratu bencong to. Kéngkén dong. Idih, siapa sih manggil-manggil Eko? Biasa, Pak. Ah, jangan daripada Kang Alih, karena ya, gratis. Gratis, Pak. Bali sayang, lucu bangkiang. Sing itu. Bali sayang, becik nyonyon dia. Gerai, gerai. Orang-orang yang bapak baju barat yang becik nyonyon yang, eh? Nini ani cantik. Ya, swastiastu, Nini. Ingat masa lalu, nggih. Tunados kinten ini. Dini negak di samping tiangé. Ada negara. Malah tunangan. Ayo. Kerauhan ini, Pak. Goyang dulu. Jero Mangku, swastiastu, dija Jero Mangku. Sugra tiang wénten segang poléng. Damuh duwé kerauhan. Kan kerauhan nika tuh. Kéngkén? Kedék sambil nyupir truk. Kedék nyupir truk kéngkén? Ingkel-ingkel tuh. Mai cepaking. Ngoyong apa? Aduh, masa aku orang ini, ya, apa namanya? Dia bujuk orang ini, sakit tau nggak? Dini negak di samping tiangé. Gemesnya. Aduh, kalau dah tiang kén beli. Oyong, oyong. Umur jangan sampai jangkrik, no. Rai. Tuh, dia. Ngigel 3 jam dini bisa kilo man jangkrik bungut tuh. Kadén anu kéné. Luar masuk jangkrik ke bungut tiang nih. Kadén anu tuh. Kadén anu tuh. Kadén anu éngkén? Kadén aungan tuh. Aungan kamu tuh. Hei. Ya. Perkenalan. Perkenalan. Tiang perkenalkan nggih, ida dané sareng sami, pang ten tandruh niki bos tiang niki, Ayu Siska Waryaningsih. Adi misi Waria? Ngetren tuh. Nih, kedék, apa di belakang nih? Ajan, bungkar kedék uli tuni ya. Aja pancang lebak lagi botol Aqua-nya. Aduh, jangan, Pak. Sakit tuh. Bapak ini baju putih nih. Pas itu gedean dia GO. Aduh. Ayu Siska Waryaningsih, Freedom. Freedom apa? Free artinya gratis. Dem? Dem artinya medem. Maksud freedom? Cewek bisa ajak medem gratis. Gratis bensin. Ah, kamu nih nggak beli. Ah, cocok sih. Jangan, udah ada penyanyi, udah ada tadi. Kamu tuh lihat, nah, karuan geningan penyanyi seduri pisan munyin, nah. Siapa tadi yang diajak nyanyi, sayang, penabuhnya?